Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mundilole kuti ndiyitane advisor anu ku nkhani ya ndale, olemekezeka akweni Dr. Patricia Kaliati. Zikomo. Chipakira mwamba, chipakira mwamba. UTM. Dr. Saulos Chilima. Dr. Saulos Chilima. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September pano. A President athu olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe, akuluakulu onse a chipani cha UTM, makolo athu onse, agogo athu olemekezeka, ma shadow anzanga, komanso abusa athu onse mosogozedwa ndi amayi athu amene mwatipempherera tsiku la lero. Moni nonse achina Mzuzu onse, Nzuni Nzuni, komanso Yulia, takunyadirani, zikomo kwambiri. President athu olemekezeka, tikuthokozeni, chinaukomerani kuti mubwere kuno. Nova when after 10 minutes give me. Chinaukomerani kuti tsiku la lero mubwere ku Mzuzu kuno mudzacheze ndi ana anu, komanso ndi meeting yoyambirira ya chipani kuyambira kusiyana ndi ija tinapanga, koma meeting yoyambirira imene tafika pano kulongosola nkhani ya zandale chimwalirira President athu Dr. Saulos Chilima, mzimu wawo uuse mumtendere. Ifeyo a UTM zolinga zathu ndi zitatu: kuthetsa njala kudzera ku manifesto athu, komanso kuchita promote achinyamata kuti akhale anthu ozidalira pa iwoka, komanso kuonesesa kunena kuti mdziko muno tikhale anthu ozidalira pa ife tokha. Kumalawi kuno takhala ndi mavuto osiyanasiyana. Tithokoze amipingo onse, komanso koposaposa makalata amipingo amene mmalemba okwauza Malawi kuti akaone zinthu zoyenera kuti avotere. Ndipo tikuyamikireni, mwanena kuti ena onsewo alibe ntchito ndipo satani nawo anthu nthawi kukawavotera kupatula UTM. Mwina munangosala pang'ono kunena UTM, chifukwa Dr. Saulos Chilima anakumverani inuyo, makolo ake, amipingo osiyanasiyana, kuti alolere alliance cholinga kuti zinthu zisinthe. M'malo mosintha zinthu, lero zinthu zawonongeka. Tikupempheni kuti nonse amipingo osiyanasiyana komanso makolo athu osiyanasiyana, maso anu akhale ku UTM pansi pa utsogoleri wa Dalitso Kabambe amene atisogolere pa 16 September pano, kuti Amalawi zimene ife tinafuna kuti tikuchitireni kudzera kwa Dr. Saulos Chilima, mng'ono wake uyu, achite zonsezo ndi manifesto onse a UTM amene ife tili nawo. Ife lero, tsiku la lero, timayembekezera kuti anthu mmene anabwera ku Mzuzu, ngakhale amathawa popita ngati dziko silawo, anasiya ma pothole. Tazungulira misewu yonse, ngakhale ku Luwinga uko kuli pothole. Timayembekezera kuti ndalama zimene amapereka anthu amaconstituency mwawo kumana amakuti akuchita consult achinyamata, timayembekezera kuti ndalama zimenezo akakwirira dzenje limene lija. Koma malo moti akwirire dzenje limene lija, ananamiza kuti akumana ndi achinyamata aku Mzuzu, koma atatenga anthu aku constituency kwawo kuti apase ndalama malo mopereka ndalama kwa chinyamata a mu Mzuzu muno. Komanso timayembekezera kuti mmene mabwera kuno, ndege imene inagwa ku Chikangawa akanayinyamula imene ija akayisiye pa airport, anthu azizo kuti airport ndi imeneyo, ataona ndege yomwe yophwanyika yokha, chifukwa anthu kumalawi kuno sadziwa kuti ku Mzuzu kuli airport. Timayembekezera kuti ndege imene ija yochokera ku Chikangawa akanayisiya pa airport imene akuphomapo dambo sand ali pamene paja. Malo moyika kwale akuyikapo dambo sand ndikumanena kuti ndi airport. Timayembekezera kuti mmene amabwera kuno ayima pa Mzuzu paja pa Mzimba kuti amalizise university imene ija, chifukwa mmene amamusiya Chilima kuti agwire ntchito, mmene amapereka chifunga kuchikangawa kuti chinyamule ndege imene inatenga Chilima, amayembekezera kuti mwina ntchito zimene Chilima akanagwira amalizisa ndiwo, koma alephera, university osayipanga mpaka na lero. Ino anthu akumzimba ndi mafumu onse Tikamanamizidwa siku la lero, ndikanakondwera kuti we were supposed to make a decision because Mombera University, there is no Mombera University there. And from there we are supposed to make a decision not to vote for MCP but vote for UTM, the ones who are supposed to Timayembekezera kuti mmene anabwera muno kuno akamalizisa nsewu umene ananena wa nyika opita ku nyika kumapitanso ngakhale kuchitipa, zonsezo palibe. Timayembekezeranso kuti mmene amafika kuno anthu alandira zitukuko, misewu imene ili yaying'onoying'ono mu tawuni ya Mzuzu, komanso apereka mabizinesi. Ananena paja kuti apereka madollars kwa mavenda. Timayembekeza kuti mavenda oyambirira amene alandire madollars ndi anthu aku Mzuzu, koma zonsezo zatani? Zalephereka. Ife tinene mawu mawu athu, uthenga wathu ndolilira Dr. Saulos Chilima, apurezidenti athu. Tabwera kuno kuzapempha mzimu wanu. Zolinga zanu zimene munali nawo zopitisa patsogolo chipani cha UTM zafera pa njira chifukwa cha anthu oyipa, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti muli nafe pompano. Tingokupemphani, pamene mmafuna kukuza chipani cha UTM, tabwera pano ndi mwana wanu ndi mng'ono wanu Dr. Dalitso Kabambe. Chimangeni chipani chipite patsogolo, mdaliseni Dr. Dalitso Kabambe, ntchito zanu azipitirire zimene mmafuna kuti muchite. Inu apurezidenti athu, mzimu wanu pamene ukupuma kumene Mulungu analola kuti akutengeni, tikupempheni kuti zolinga zanu zimene munafuna Dr. Dalitso Kabambe apitirize manifesto anu onse. Komanso tikupempheni, pali ena momuno ngakhale ku Mzuzu kuno amene amakususukirani nakudyerani ndalama zanu, nanena kuti ali pambuyo panu, lero akuthawani chifukwa kuti munamwalira. Pali ena amene munatenga kukhala chifupi nanu, nimwapasa dzina komanso ndakhala anthu odziwika m'Malawi muno, lero anakuberani ndalama zanu, akuthawani chifukwa kuti mwamwalira. Pali ena amene anakulolani inuyo kuti mugonje, mukhulupirire monga munthu okhulupirira Mulungu, kuti mugonje, mumvere. Lero lo ayiwala. Azibusa ena tikuwadziwa, ena sopemphera tikuwadziwa, lero akuti kwanani inu. Tingokupemphani, kumene mukupumula inu apurezidenti athu, mzimu wanu use mumtendere. Chipani chanu ndichi, mukakhale nafe nthawi zonse, ndipo cholinga chanu munali choti chipani chiwine ndipo tipereke zofunikira kwa anthu. Tikupempheni, mizimu ya mzimu wanu uyende pena paliponse m'Malawi muno, koyambirira kuno ku Mzuzu, koma kukalonga, kuchitipa, ku Nkhata Bay, ku Kasungu, komanso ku Nkhotakota, ku Salima, ku Dedza, komanso ku Mangochi, ku Machinga, ku Phalombe, ku Mulanje, ku Thyolo, ku Chikwawa, ku Nsanje, Mwanza, Neno, komanso mupitirire ku Mchinji, ku Lilongwe, Dedza, Lilongwe, Ntchisi, komanso mupitirenso ngakhale kudowa. Mulungu, mulandire mzimu wa Dr. Saulos Chilima pamene mukutukula chipani cha UTM kupita pena paliponse ndi zolinga zake zonse kuti zikapherezeke. Inu Mulungu, mukachite nawo onse amene sanakhulupirike pamaso pa Chilima, mukachite nawo onse amene anatenga nawo gawo pa imfa ya Chilima, mukachite nawo onse amene akuchitira zoyipa Chilima komanso kuchitira chipani cha UTM zoyipa, mukachite nawo onse amene akusakasaka anthu a UTM amene akukutukula chipani chawo. Ena anabwera ndi maphapa awo amagalimoto kuno, ena anabwera ndi nsalu zawo zoyerekeza ngati za Chilima kuno, ena anabwera kumayenda khomo ndi khomo kuti asabwere ku chipani kuno kuno, koma onsewo amapanga chifukwa inu a Chilima munayika pa mpando. Tingopempha mzimu wawo achilima ukaka ng'anthe wonse, mukachite nawo ndipo akaoneni Mulungu ukulu wanu kuno ku Malawi. Inu achilima, tingokupemphani, kumene mukupumula mukapumule mumtendere. Timakukumbukirani nthawi zonse ndipo tidzakulirani nthawi zonse, koma ndi pemphero lathu kuti Mulungu akamve kulira kwa chipani cha UTM. Mulungu akakhale nafe pano, ndipo pa 16 September Dr. Dalitso Kabambe akaime m'mapazi mwa Chilima, anatukula dziko la Malawi nakhala president wa dziko la Malawi. Mukachite nawo inu Mulungu onse amene anatenga nawo gawo muchikangawa, ndipo pa 16 September asakaone ngakhale voti ina iliyonse. Mukachite nawo onse amene akufuna kukhalira chipani cha UTM kuti chife, mukachite nawo wonse. Pakutha pa zonse, Mulungu, zonse ife zimene tili nawo ngati manifesto a UTM komanso zonse zimene ife tili, zonse titukulira mdzanja lanu kuti mukadalitse wina aliyense amene ali pano, komanso pamene mukalandira mzimu wa Dr. Saulos Chilima, mukanong'oneze wina aliyense kunzera ku mzimu umenewu, mukayendere wina aliyense kuti pa 16 September anthu akavotere chipani cha UTM. Enawo, Mulungu, mukachite nawo. Poti inu munalolera kuti mutenge mzimu wa Chilima, ndipo munalolera anthu oyipawo kuti akatero. Tikupempheninso kuti muchite nawo anthu oyipawo kuti akakudziweni inu kuti ndinu Mulungu. Mu dzina la Yesu Khristu Ambuye athu, amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.